Tā tātou waka engari te ao e kōrero, e kōrero mai nā koe i ngā pāuauatanga, ngā whakahāweatanga pierenuku i tau ki runga ki ō mātou tupuna, engari e rongo nei a tātou karangatanga i tuawhenua i ērā tūāhuatanga i tēnei wā, nō reira ka tangi tonu te ngākau. E kore koe ngā mana, ngā manawatā o te motu e. Ko te orokohimatanga o tēnei kapa i tīmata i te tau 1998. Nā Matua Brad tēnei kapa i whakarewa, i moe mō ngā tau 14, ā, kua ora anō. Hīkaka ana mātou, Te Tokatū o Waikato, kia eke ki te Papatūwaewae, kia whakaatu atu i tō mātou koha, ā, kaua noa ki te rohe, engari ki te motu whānui. Tōna ora tonu ki te reo o te Kīngitanga e. He ngana ki te ū ki ō mātou ake tikanga. Ā, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi, kei tēnā kapa tō rātou ake taera, mō mātou ake, ā, ko tō mātou he ngana kia noho, ā, ki ō mātou ake tikanga. Ā, he kapu ngā wiri, ā, he. Takahi paku nei, ko ngā turi, ā, ko ērā momo āhuatanga. Ārahina mai te whare ariki, Matua tātou. Ko te tāhuhu nui pea o te kaupapa o te Tokatū o Waikato ko te Kīngitanga. Engari ko te Kīngitanga hei tā ngā waha kōrero o ō mātou tupuna, ērā, ērā kōrero i tarawhati mai rā i a rātou, ā, hei waha, hei waiata, hei haka mā mātou.